Katou et Mara arrivent à Recife pour le carnaval. À peine les bagages posés chez tante Lia, voici Siko qui arrive. Siko, c'est le perroquet de la maison. Un perroquet un peu spécial, un drôle d'oiseau. Il a des pouvoirs. Et bien sûr, comme tout perroquet qui se respecte, il parle. Allez, vite, Katou, Mara, prenez ces déguisements, attrapez vos vélos, on va au carnaval. Pas facile de pédaler avec une robe à crinoline, une épée au côté et une couronne sur la tête. Mais il faut respecter la tradition. Pour la fête du Maracatu, on se déguise en roi et en reine. Quand ils arrivent au centre-ville, les rues sont déjà pleines de monde. Il y a des défilés dans tous les quartiers, avec de la musique, des chants, des danses endiablées et des costumes de toutes les couleurs. Bientôt, Mara et Katou se laissent emporter et ils s'en donnent à cœur joie. Petite Katou met son chapeau pour défiler dans le carnaval. Petite Mara met sa belle robe pour s'en aller parader au bal. Petite Katou met son chapeau pour défiler dans le carnaval. Petite Mara met sa belle robe pour s'en aller parader au bal. Et tous les amis dansent les maracatu des rois. Et tous les amis dansent un maracatu plein de joie. Et tous les amis dansent les maracatu des rois. Et tous les amis dansent un maracatu plein de joie. Petite Katou met son chapeau pour défiler dans le carnaval. Petite Mara met sa belle robe pour s'en aller parader au bal. Petite Katou met son chapeau pour défiler dans le carnaval. Petite Mara met sa belle robe pour s'en aller parader au bal. Et tous les amis dansent les maracatu des rois. Et tous les amis dansent un maracatu plein de joie. Et tous les amis dansent les maracatu des rois. Et tous les amis dansent un maracatu plein de joie. Le maracatu des rois. Mais quand ils veulent reprendre leur vélo pour rentrer à la maison, catastrophe. Plus de vélo. Depuis qu'ils sont petits, Siko, c'est leur copain, leur ange gardien, celui qui résout tous les problèmes. Alors, cette fois encore, Siko, nos vélos ont disparu, on nous les a volés. Ils sont tatoués, vos vélos? Bah oui, mais ils vont pas revenir tout seuls. Eh, qui sait? En attendant, retour à pied. Le lendemain, Katou et Mara doivent partir chez leur grand-père Louis, là-bas, dans le sud. Bien sûr, ils s'inquiètent pour les vélos. Pas de panique, je m'en occupe et je vous tiendrai au courant. Mais tu ne viens pas avec nous? Eh non, moi je ne suis pas en vacances. J'ai des affaires à régler. Mais si vous avez un problème, je vous donne ça. Ça, c'est une plume verte que Siko arrache à sa queue. Aïe! Regardez, vous prenez la plume dans la main, vous la levez très haut et vous dites « Petite plume, appelle Siko !» Et j'arrive. Bon. Après tout, Siko est un drôle d'oiseau, non? Pendant le voyage, un texto arrive sur le portable de Mara. C'est le gang des vélos Vélos qui a pris vos vélos. Pour les retrouver, vous devez passer 3 épreuves. Si vous réussissez, vous retrouverez vos vélos et vous deviendrez membre de la confrérie.
Katou et Mara sont étonnés et très inquiets. 3 minutes après, un autre texto avec ce message. Je suis un arc privé de flèches, une corde privée d'archet, et j'ai besoin, quand on me tient, d'une calebasse et d'un galet. Que suis-je? Ah, bien sûr, c'est une devinette. Mais alors là, coup de chance. Katou et Mara ont fait un peu de capoeira en France et ils ont identifié immédiatement le berimbau. Au clair de la lune, sous les berimbau, chacun et chacune viennent faire assaut. Au berimbo, berimba, au berimba, berimbo. Oh beribo, beriba, oh beriba, beribo. C'est comme une danse, c'est comme un combat. Tout en élégance, la capoeira. Oh beribo, beriba, oh beriba, beribo. Oh beribo, beriba, oh beriba, beribo. Au clair de la lune, on joue pas à pas. Les élans se brisent, on se touche pas. Oh beribo, beriba, oh beriba, beribo. Oh beribo, beriba, oh beriba, beribo. Les pieds dans le sable, au son des pangas. Tous en cercle dansent la capoeira. Oh beribo, beriba, oh beriba, beribo. Oh beribo, beriba, oh beriba, beribo. Au berimbo, berimba, Oh beriba, beribo. Oh beribo, beriba, oh beriba, beribo. Paranauê, Paranauê, Paraná. Oh beribo, beriba, oh beriba, beribo. Au clair de la lune, mon ami Pierrot. Oh beribo, beriba, oh beriba, beribo. Paranauê, Paranauê, Paraná. Oh beribo, beriba, oh beriba, beribo. Prête-moi ta plume pour écrire un mot. Oh beribo, beriba, oh beriba, beribo. Paranauê, Paranauê, Paraná. Oh beribo, beriba, oh beriba, beribo. Au clair de la lune, mon ami Pierrot. Oh beribo, beriba, oh beriba, beribo. Succès pour la première épreuve. Et entre-temps, ils sont arrivés chez grand-père Louis. Grand-père Louis, il habite dans une île du grand fleuve San Francisco. Il est en retraite, il a du temps, il va à la pêche, il cultive son jardin. Et quand Katou et Mara sont là, il les gâte affreusement. Les enfants s'installent et, sur le portable, deuxième épreuve. Tout habillé, sans hésiter, sauter dans une eau glacée. Ça se complique. Grand-père, on peut se baigner quelque part? Ah, mais oui, il y a une plage tout près. Vous suivez la petite rue qui descend, et c'est la première à droite. Mais allez-y de bonne heure le matin, vous aurez moins chaud. C'était un bon matin pour un bain. Dans l'eau du fleuve, Katou sauta sans hésiter. C'était un bon matin pour un bain. Dans l'eau du fleuve, Mara n'émit que le bout du pied. C'était un bon matin pour un bain. Dans l'eau du fleuve, Katou sauta sans hésiter. C'était un bon matin pour un bain. Dans l'eau du fleuve, Mara n'émit que le bout du pied.
Aïe aïe aïe, l'eau est bien trop froide. Ouh là là, t'es un peu frileuse. Alors bouge, bouge, bouge et saute, saute, saute quand tu te baignes par un beau matin d'été. Aïe aïe aïe, l'eau est bien trop froide. Ouh là là, t'es un peu frileuse. Alors bouge, bouge, bouge et saute, saute, saute quand tu te baignes par un beau matin d'été. C'était un beau matin pour un bain. Dans l'eau du fleuve Catou sauta sans hésiter. C'était un beau matin pour un bain. Dans l'eau du fleuve Mahanemique debout du pied. C'était un beau matin pour un bain. Dans l'eau du fleuve Catou sauta sans hésiter. C'était un beau matin pour un bain. Dans l'eau du fleuve Mahanemique debout du pied. Aïe aïe aïe, l'eau est bien trop froide. Ouh là là, t'es un peu frileuse. Alors bouge, bouge, bouge et saute, saute, saute quand tu te baignes par un beau matin d'été. Aïe aïe aïe, l'eau est bien trop froide. Ouh là là, t'es un peu frileuse. Alors bouge, bouge, bouge et saute, saute, saute quand tu te baignes par un beau matin d'été. Quand tu te baignes par un beau matin d'été. Quand tu te baignes par un beau matin d'été. La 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 la. Ont-ils passé avec succès la deuxième épreuve? Moi, je dirais non. Parce que Marat n'a mis que le bout du pied dans l'eau. D'ailleurs, le verdict arrive aussitôt. Sur le portable de Catou, cette fois. Marat n'a pas rempli les conditions. Elle devra subir une épreuve supplémentaire. Le moment venu. Marat est très inquiète. Parce qu'elle va être toute seule à subir cette épreuve-là. À moins qu'il puisse appeler Sicko pour l'aider. Mais, au fait, où est la plume? C'est Catou qui l'a. Et comme il n'est pas très ordonné, Marat récupère la plume, au cas où. Et ça ne tarde guère. Troisième épreuve. Je suis Kangassero et je suis un héros. J'ai combattu les riches et soutenu les malheureux. Mon pays est pauvre et aride, c'est le Sertahan. J'avais une belle amie appelée Bonita, et tous les deux ensemble, nous marchions au combat. Qui suis-je? Grande perplexité chez les deux cousins. Ils ignorent totalement ce qu'est un Kangassero. Ils pensent bien sûr à une sorte de Robin des Bois ou de Mandrin, mais on leur demande un nom précis et ils ne savent pas. Deux solutions. Appeler Sicko ou bien questionner Louis. Mais l'occasion est trop belle de tester la plume. Un peu à l'écart parce qu'il ne faut pas que Louis entre dans le secret de la magie, Marat prend la plume, la lève très haut vers le ciel. Petite plume, appelle Sicko. Et rien, pas de Sicko. Mais un moineau qui arrive en sautillant. Sicko, il est malade, il m'a dit de vous dire de demander à Louis de vous aider. Bon, la plume appelle aussi les moineaux, pourquoi pas? Le problème, c'est qu'il faut trouver un moyen de questionner Louis, sans lui révéler l'histoire des vélos. La solution, il la trouve sur la table du petit déjeuner. Sur le pot de la confiture jaune dont il raffole, il y a écrit « Confiture d'imbu, spécialité du Sertahan ». Aussitôt, « Dis grand-père, c'est où le Sertahan ?»« Ah, le Sertahan, c'est un petit peu plus au nord. Vous l'avez longé en venant en voiture. C'est un pays très rude, presque désertique, balayé par les vents, où les paysans ont du mal à survivre. C'est un pays aussi qui a été parcouru par des bandes de bandits et des régiments qui se poursuivaient pour s'entretuer. Ceux qui n'avaient rien pour vivre s'en prenaient aux riches propriétaires qui, eux, étaient défendus par l'armée régulière. On s'est beaucoup battu là-haut.
le ciel est bleu et le soleil est sans pitié. La terre est sèche, la terre est dure, et les vents soufflent, la perdre haleine. Regardez bien près du sentier les épines dures du grand cactus. S'il porte fleurs, c'est signe des pluies. Si vient la pluie, la vie repart. Les puits sont vides, les eaux perdues, la faim meurtrit, bêtes et gens. Mais regarde près du sentier les épines du mandacaru. Il a fleuri ses signes des pluies. Voici la pluie, voici la vie. Il a fleuri ses signes des pluies. Voici la pluie, voici la vie. Le ciel est blanc, le ciel est bleu, et le soleil est sans pitié. La terre est sèche, la terre est dure, et les vents soufflent, la perdre haleine. Regardez bien près du sentier les épines dures du grand cactus. S'il porte fleurs, c'est signe des pluies. Si vient la pluie, la vie repart. Les puits sont vides, les eaux perdues, la faim meurtrit, bêtes et gens. Mais regarde près du sentier les épines du mandacaru. Il a fleuri ses signes de pluie. Voici la pluie, voici la vie. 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 Il a fleuri ses signes de pluie. Voici la pluie, voici la vie. Il a fleuri ses signes de pluie. Voici la pluie, voici la vie. Il a fleuri ses signes de pluie. Et les bandits, on les appelait comment? Oui, les cangaceros. Et le plus célèbre d'entre eux s'appelait, ça y est, ça marche, Lampiao. Un vrai bandit celui-là, qui est resté célèbre parce qu'il a remporté beaucoup de victoires. Oh, pas spécialement tendre, mais plutôt cruel même, mais au service des petites gens. Sa femme, Maria Bonita, l'a accompagné et s'est battue avec lui jusqu'à sa mort. Ah, merci, merci, merci.
Grand-père Louis ne comprend pas bien l'enthousiasme de Catou et Marat quand il leur donne ces informations. C'est qu'ils viennent de réussir la 3e épreuve. Leurs parents doivent les rejoindre à Salvador pour assister au carnaval. Avec Louis, les 2 enfants doivent prendre le bus et faire étape à Santana. 7 heures du matin, on monte dans le bus. 13 heures, tout le monde descend. Le bus est en panne. Il va falloir pousser. Et il fait très chaud et le soleil brûle. Quand enfin le bus, après avoir crachoté et toussé, redémarre, Marat, qui poussait comme tout le monde, perd l'équilibre et c'est la chute. Une belle égratignure sur le nez, les mains en sang, et une cheville qui enfle. Quand enfin ils arrivent à Santana, toute la ville danse déjà. Les petits, les grands, les jeunes et les vieux. Il y a de la musique partout, des tambours, des cloches, des guitares, des trompettes. À peine sont-ils descendus du bus qu'ils sont pris dans les farandoles. Et Catou a très envie de danser, mais... Et Marat, je veux danser la rastapé. Mais non, pas du tout, tu sais très bien que j'ai mal aux pieds. Et Marat, je veux danser la rastapé. Mais non, pas du tout, tu sais très bien que j'ai mal aux pieds. Et Marat, je veux danser la rastapé. Mais non, pas du tout, tu sais très bien que j'ai mal aux pieds. Et Marat, je veux danser la rastapé. Mais non, pas du tout, tu sais très bien que j'ai mal aux pieds. Viens donc danser sur un pied, viens je te donne la main. Nous danserons jusqu'à demain. Viens donc danser sur un pied, viens je te donne la main. Nous danserons jusqu'à demain. Viens donc danser sur un pied, viens je te donne la main. Nous danserons jusqu'à demain. Viens donc danser sur un pied, viens je te donne la main. Nous danserons jusqu'à demain. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ils l'ont bien dansé, finalement, la rastapé. Mais, et l'épreuve spéciale de Marat? Elle en a assez d'attendre et en plus, elle a très mal à la cheville. Catou, j'ai vraiment très mal, il faut faire quelque chose. Dis-le à lui, il t'emmènera chez le médecin. Non, ce n'est pas la peine. Et on reprend le bus tout à l'heure. Non, je vais appeler Sicko. Sicko, qui arrive en un battement d'ailes pour se poser sur le poignet de Marat. Jolie demoiselle, que puis-je pour vous? Sicko, j'ai trop mal, regarde ma cheville, je peux à peine marcher. Et tu crois que je vais pouvoir guérir ta cheville, comme un médecin? Oui. Tu es un perroquet magique ou pas? Et comment, selon toi? Je ne sais pas, une formule, un tour de passe-passe, ou bien tu m'hypnotises, ou bien tu souffles sur mon pied. On dirait que tu n'as jamais lu de conte de fées. C'est toi qui sais, pas moi. Piqué au vif, Sicko attrape la cheville de Marat entre ses 2 pattes. Ça griffe un peu. Tire un grand coup, ça fait crac. Et Marat n'a plus mal. Tout est rentré dans l'ordre. Merci, Sicko. Mais entre nous, c'est pas très magique cette guérison. C'est qu'il n'y a pas 36 façons de remettre en place une cheville foulée. Plus besoin de rien? Au revoir les enfants à une autre fois. Et comme un soulagement ne vient jamais seul, à peine Sicko envolé, un texto arrive et c'est la fin de l'attente pour Marat. Marat, qui est si frileuse, devra avoir la main heureuse pour dénicher où elle voudra un objet avec une voix. Grande perplexité.
Que cherche-t-on? Une boîte à musique? Un coucou suisse? Une boîte à meux? Il faut une voix. Alors, ce doit être une poupée. Ah, bien sûr, c'est toujours pareil. C'est à Mara qu'on demande de s'occuper d'une poupée. Mara n'hésite pas un instant. La petite plume, et cette fois, Sicko est là dans l'instant. Ah, Mara, j'aime bien t'aider, mais là, je frise de surmenage. Que se passe-t-il encore? Sicko, il faut que tu me trouves une poupée qui parle. Bah, je croyais que tu ne jouais plus à la poupée. Ah, c'est pour l'épreuve. On me demande un objet dont on entend la voix. Tu peux trouver ça ici? Bon, on va voir, je m'en occupe. Et ça y est, il est parti. Ce qu'il rapporte 2 heures plus tard, c'est bien une poupée. Oh, mais c'est une vieille poupée. Tu l'as trouvée où? Il y avait un vide-grenier dans le quartier à côté, et je suis allée faire un tour, et j'ai eu de la chance. La dame qui me l'a vendue m'a dit qu'elle s'appelait Bonita. Et elle parle? Mieux que ça, écoute, elle chante. Boa noite, c'est le nom d'une jolie fleur. Boa noite, elle vient bercer nos cœurs. Boa noite, c'est le nom d'une jolie fleur. Boa noite, elle vient bercer nos cœurs. Au grand jour, elle resplendit, elle se cache quand vient la nuit. Quand vient la nuit, elle referme au plus profond de son cœur les beaux secrets de son bonheur, tentés de rose et de douceur. Boa noite, c'est le nom d'une jolie fleur. Boa noite, elle vient bercer nos cœurs. Au grand jour, elle est jolie et timide. Quand vient le soir, elle câline dans la soie de ses pétales, la joie offerte d'un passant ou les sourires d'un bel enfant. Boa noite, c'est le nom d'une jolie fleur. Boa noite, elle vient bercer nos cœurs. Au grand jour, elle est coquette, Mais au soir, elle est discrète. c'est dans l'ombre qu'elle confie, sous le souffle d'un parfum, au cœur jaune de son pistil, le tendre nom de son ami. Boa noite, c'est le nom d'une jolie fleur. Boa noite,
Ces objets anciens, ils ont une âme. Et la voix un peu affaiblie et hésitante de Bonita a beaucoup plu à Mara. Et elle est très fière d'avoir passé son épreuve avec succès. Pas de panne pendant le reste du voyage. Les enfants retrouvent leurs parents et tous ensemble, ils vont assister au carnaval de Bahia. Les rues pendant 8 jours sont pleines de monde. La fête ne cesse pas. Tout le monde saute, danse, chante à perdre haleine dans l'allégresse générale. Les défilés se succèdent de jour comme de nuit. Cette vie joyeuse ne s'arrête jamais. Tous les musiciens, tous les instruments, toutes les musiques, oui. Mais surtout, cette musique venue d'Afrique, qui entraîne, qui tangue, qui fait danser, samba reggae. Samba, Reggae, reggae, samba, reggae, samba, samba, reggae, samba, reggae, reggae, samba, reggae, samba, samba, reggae, samba, samba, reggae, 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 samba, samba, reggae, reggae, samba, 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 reggae, reggae, samba, reggae, reggae, samba, reggae, samba, samba. Et les tambours, et nos pas, et nos danses, et nos cœurs, et nos voix, seront notre samba. Et les tambours, et nos pas, et nos danses, et nos cœurs, et nos voix, seront notre samba. Samba, reggae, reggae, samba, reggae, samba, samba, reggae, samba, reggae, reggae, samba, reggae, samba, samba, reggae, samba, reggae, reggae, samba, reggae, samba, samba, reggae, reggae, samba, samba, reggae, samba, reggae, reggae, samba, samba, reggae, reggae, samba, reggae, samba, samba. Et les tambours, et nos pas, et nos danses, et nos cœurs, et nos voix, seront notre samba. Et les tambours, et nos pas, et nos danses, et nos cœurs, et nos voix, seront notre samba. Samba, reggae, reggae, samba, reggae, samba, samba, reggae, reggae, samba, samba, reggae, samba, reggae, reggae, samba, samba, reggae, reggae, samba, reggae, samba, samba. Et les tambours, et nos pas, et nos danses, et nos cœurs, et nos voix, seront notre samba. Et les tambours, et nos pas, et nos danses, et nos cœurs, et nos voix, seront notre samba. Et les vélos? Katou et Mara ont subi avec succès les 3 épreuves. Les vélos devraient leur être rendus. À moins que toute cette histoire n'ait été imaginée par Sicko pour les distraire pendant les vacances en famille. Donc, petite séquence plume verte, parfaitement maîtrisée maintenant. Et Sicko, tu as des nouvelles de nos vélos? Bah non, je ne sais pas, j'étais en voyage, je ne sais rien. Vous allez sans doute avoir des nouvelles, patientez. Ah oui, mais demain on prend l'avion pour rentrer. Comment on va savoir? Peine perdue, Sicko a disparu. Oh, un peu désespérés et déçus, les 2 enfants. Mais le lendemain, alors qu'ils sont dans la salle d'embarquement, bling bling, un message – sur chacun des portables.
une photo des 2 vélos attachés ensemble devant la porte de la maison de Tante Lia et 2 cartes de membres de la confrérie des Vélos Vélos avec ce message: vous êtes désormais membre de la confrérie des Vélos Vélos. Soyez-en dignes et portez en France notre message de coexistence pacifique entre tous les hommes, montés sur roues ou pas. C'est ainsi que Katou et Mara vont retrouver les brumes de février en France. Le cœur encore tout plein de la joie du Brésil et particulièrement fier de la mission qui leur est confiée. Et puis, un conseil les enfants, surveillez bien vos vélos.